voice of Elijah, declaring the word of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And though these are days of great trial, of famine and darkness and sore, still we are the voice in the desert crying, "Prepare ye the way of the Lord." Behold, he comes, hey, riding on the cloud, yes, shining like the sun. At the trumpet call, so lift your voice. It's the year of Jubilee. Yeah, out of Zion's hill, salvation comes. Yeah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yeah. These are the days of Ezekiel. The dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding a temple of prayer. And these are the days of the harvest, yes, Lord. The fields are as white in your word. His holy name. His holy name. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. ʻE mahuʻinga ke tau tali ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu he moʻui ni ʻaki e fakamālō. And I will bless his name. Let's bless his name today. He's the only one that deserves the glory. He's the only one that deserves the honor. He's the only one. He's the only one, church. Let's bless his name. Oh, somebody lift up a shout of joy. Oh, we bless your name today, Father God. Fakafetaʻi ʻEiki. Mau fili ke mau tuku kātoa ʻemau ngaahi kehekehe ki he tafaʻaki. Ka mau haʻu ʻo hiki e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ke fakatauange ʻa e taimi ni ke ʻalu ai pē ʻa e kolōlia mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Mau tuku pē ke fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Mau tuku pē ke fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Oh, church, that we may run with fire. Oh, fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu e meʻalea ke fakavelaʻi kimoutolu. Fakafetaʻi, ko e taimi kotoa pē ʻoku totonu ke tau on fire for God. Amen, church. Oh, hallelujah, hallelujah. I'm gonna run with fire, run, run with fire, with fire, run, run. I'm gonna run with fire. With fire. I'm gonna run with fire, with fire. I'm gonna run. I'm gonna run with fire. I'm gonna run. lele he pue. Haleluia, hake peau ka hifo. Meʻa pē ʻa ʻImanuela ʻe fai ko e lele. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice, rejoice in the Lord. Today, rejoice in the Lord. Emanuela, this is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. Oh, I will rejoice. Rejoice. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate. Celebrate the presence of the Lord. For His word. Celebrate. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Manuela, ko eni ʻaho. Ko eni ʻaho ne ngaohi ʻe Sihova, ke tau fiefia mo lekeleka. Ko eni ʻaho ne ngaohi ʻe Sihova, ke tau fiefia mo lekeleka. Fiefia, fiefia. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice. And again I say, rejoice in the Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made. Rejoice. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be rejoice. Rejoice in the Lord. And again I say, rejoice in the Lord. Somebody shout, this is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice. Praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice. Rejoice. Rejoice in the Lord. Rejoice. Rejoice in the Lord. Somebody shout rejoice. Rejoice. God is good. And all the time. Hallelujah, hallelujah. Father God, we know we don't praise you enough, Father God. Fakasiʻisiʻi ʻemau fakamālō ʻi he ʻAfiona, ʻEiki. Lahi ange ʻemau fokasi mautolu ʻemau ngaahi palopalema, ʻEiki. Father, guide us today, Lord. Feed us today, Father God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Let's pray for the rain. Let's pray for the rain. Does anybody need the rain today? Oh, how we need you. Fakafetaʻi ʻImanuela, ko e taimi ʻoku tau kehe, ʻoku tau feʻunga ai, ko e taimi ʻoku tau mole. ʻOku teitei ʻi ai e taimi ʻoku tau fiemālie pē he leʻo. Isn't he a good God? Isn't he a good God, church? here today. He's looking for a heart of worship. We bow down. We need you, Lord. We surrender, we surrender, we surrender. We bow down. We bow. Somebody bow down and worship. And worship. tau ʻilo ai ko e faingamālie ʻoku ʻalu pē ke ʻosi. Time is running out. Don't let time end and you don't have a thankful heart. We give you the glory, Father God. Ko koe, ko koe. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga mau fakataha mai, ko koe. Mau haʻu pē ke hiki e langilangi ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻoku taau. It's not about our talents, Father God. It's not about what we have in our hands. It's all about you, Jesus. Father, pour out your love again and again and again. Pour out your love. Ko ia e tangi ʻo homau ngaahi loto, ʻEiki. Ke huhua ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ke ʻoua te mau fiemālie pē he fonu, ʻEiki. Ka mau kikivi atu ki he fonu mahuohua, ʻEiki. Ke fai tāpuekina homau ngaahi tafaʻaki, homau ngaahi kaungāʻapi, ʻEiki. Taimi lahi mau pehē, mau feʻunga pē he level. Oh, Holy Spirit, have your way. Forgive us our trespasses, Father. Come right and take your glory. But today we just want to bring it back to you, Father God. It's all about you, Jesus. Fie maʻu ke mau fakataha mai ko houʻeiki mo e toenga siasi. Fai tāpuekina homau ngaahi ipu maha he ʻaho ni, ʻEiki. Fie maʻu, ʻEiki. Teach us to realize how much we need you, Father. Meʻa ngāue ʻaki e tokotaha ʻoku ʻaʻana muʻa he ʻaho ni, ʻEiki. Tuku ke mau tuʻu fakataha pē he ʻaho ni. Huhua ho Laumālie, huhua ho ʻofa, ʻEiki, ʻi heʻemau kiʻi feohiʻanga he ʻaho ni. And we give you the glory and we give you the honor, Jesus. It's all about you, Lord. ʻAi ke ke ngāue mai kimautolu ke mau lotu, ka mau lea pehē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he faingamālie kuo ne hanga ʻo ʻomai maʻa kitaua. Kiʻi taimi nounou naʻe fai atu ai ʻa e mavahe pea mei he feituʻu ni ki he ngāue naʻe fai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa lahi ʻaupito ʻoku ako ai ʻa e moʻui. ʻE siasi, ʻoku mahalo naʻe teu pē kau ifi ia ki ha fasi kehe ke fai ʻaki ʻa e ifi ʻo e ʻaho ko eni. Mau ō atu ʻanepō ʻo ifi he kiʻi meʻa fakaiki. ʻOku ou fakamālō atu he tuku mai e fānau. Ko e taha ia ʻetau ʻevangeliō, ko ʻetau ō aʻu atu ki he ngaahi meʻa fakaiki, fai ha fakanonga ʻi he ngaahi fasi ʻoku tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻaki ʻa e fānau. Ka ʻoku ou kole pē ki he fai ifi ke ʻai pē muʻa e kiʻi foʻi fasi, ʻoku ou manako ʻaupito hono ifi, ke toe hū mai e talupite. ʻE hangē pē ha kiʻi tribute kia Colin Wills, pea mei hotau siasi he ʻaho ko ē. ʻOku ou fiefia lahi he kiʻi fononga naʻe fai. Pea ko e moʻoni, moʻoni ʻe kaungā Kalisitiane. ʻE toki lele atu ʻo vakai ki he meʻa ko e mate. Pea hangē ʻoku tuʻu ʻa e kakai ʻo sio ki he tamaioʻeiki. Kae ʻalu ʻeku fakakaukau ki he mahuʻinga ʻo e meʻa ko e moʻui. Pea ʻoku nofo ʻeku fakakaukau he kiʻi lea ko ia ʻoku mahino pea anga maheni ki ai. Life is very fragile. Pea ʻoku talamai leva ki he konga kimui, handle with care. Ko ʻeku sio ko ē he anga ʻetau fononga he Siasi ʻo ʻImanuela. Ko e haʻu ʻo foki atu ki he ngāue. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e tafaʻaki ʻoku nau hanga ʻo peki ʻa e fanga kiʻi puha. Ko e koloa ʻoku ʻalu atu pea mei he ʻapi ngāue. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku sio ko ē ʻa e kau ngāue ʻe maumau ʻi hono ʻave. Pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakapipiki ai ki he leipolo ʻo tohi ai ʻa e lea ko eni, nau tala atu. Ko hono ʻuhinga ke nau handle with care. Ko e ʻuhinga naʻa maumau e meʻa ʻoku ʻave. Pea u lele au ki homau fale taha foki mai, haʻu au ʻo sio mai ki he kakai ʻoku nau pick up ʻo deliver e koloa. Neongo ʻoku tohi ai e handle with care. Ko ʻenau tau pē nautolu maʻu lī ki loto meʻalele. Ko e fakavave ka nau ʻalu kinautolu. Pea hangē ʻoku ʻalu ʻeku fakakaukau kaungā Kalisitiane. Ko e anga ia e moʻui ʻa e tangata ʻi he ngaahi ʻaho ko ē. ʻOku kau kitautolu ʻi ha kakai, tau faifainoaʻia pē ʻo rough e anga e moʻui. ʻIkai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ko e moʻui ko e meʻa mahuʻinga. Ko ia ʻoku ako lahi ai e moʻui e siasi. ʻAlu atu fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. Aʻu ki he ʻaho naʻe fai ai ʻa Kolini. Fakafetaʻi. ʻOku toki sio ē ha putu. Tau lahi ki hoku laumālie, fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa e tokotaha ko ē. ʻEne hanga ʻo kole, ʻoua muʻa naʻa mou tangi. Mou haʻu pē ʻo hiva pea mou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou sio ko ē he pō ko ia he liliu e atmosphere. ʻIkai ko ʻetau haʻu ʻo mamahi. He kuo lava e ngāue ʻa kolo. Kuo ʻalu ia ki he ʻapi ʻoku teuteu ʻe he Tamai. Ko ʻetau meʻa faka-Tonga ko e meʻa faingataʻa. ʻOku ou nofo au ʻo fakakaukau atu. Mahalo pē faingofua ko e muli. Pea ʻoku pule pē ʻa e hoa ʻo liliu ki he meʻa ʻoku loto pē ki ai ʻa hono hoa ke fai. Kae kehe, meʻa kotoa pē fakakoloa pea te ongoʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua. Kae kehe hono fakakātoa, ʻoku mahuʻinga moʻoni pē ʻe Siasi ʻo ʻImanuela ke tau ʻai pē ke moʻoni. Meʻa kehekehe, moʻoni pē ʻoku mahuʻinga. Ka ʻoku taha pē meʻa ʻoku mahuʻinga taha, ke tau fakapapauʻi pē ʻoku ʻiate kitautolu maʻu pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha meʻa ke tau mateakiʻi he ngaahi ʻaho ko eni, tau mateakiʻi pē ʻoku ʻi heni pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻene ʻi heni pē ʻa e ʻOtua, hangē ko e lave ʻa e taki ʻanenai, ʻikai ke toe ʻi ai ha palopalema, ʻikai ke toe tokanga tautolu ki he ngaahi meʻa kehekehe. He ʻoku lahi ange ʻa e ʻOtua ia ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hanga ʻe he fili ʻo ʻomi kiate kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau sio muʻa ki ha kiʻi lēsoni nounou. Kosipeli hono tohi ko ia ʻa Luke, Luke vahe 14. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau lau pē, pea mei he veesi 16 ʻo tuku ki he 24 ʻo e veesi. Luke vahe 14, pea ko e veesi 16 ki he veesi 24. Te u lau atu e veesi ʻuluaki, ʻa e veesi 16, pea mou lau mai e veesi 17, tau fetongi pē, tau toki lau fakaʻosi mai ʻa e veesi 24. Ko e ke tohi ta fakapālangi, lau pē koe ia. He ʻoku ʻikai ko hoʻo lau ko ē ke tau fanongo ki ai, ko hoʻo lau ko ē ki he ʻOtua ʻi he anga feohi ʻoku tau fai. Veesi 16, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ka tali ʻe ia ki ai, Tokua naʻe ʻi ai ha tangata naʻa ne teu ha fuʻu tina, ʻo ne tala ki he tokolahi. Pea ʻi he ongosia ʻe he taimi kātoa, naʻa ne fekau atu ʻene tamaioʻeiki ke fanongo kiate kinautolu ʻo tala, Mou ʻomi, he kuo ʻosi hono teu. Ka naʻe hūfataha ʻenau tali, ʻo nau lolou kotoa pē. Ko e ʻuluaki naʻa ne pehē ki he tamaioʻeiki, ʻA, kuo u fakatau ha ngoueʻanga, pea kuo pau ke u ʻalu ʻo vakai ia. Ke ke talaange ke ne fakamolemole au. Pea lea ʻa hono ua ʻo pehē, ʻA, kuo u fakatau ha taulaʻeiki ʻe 25, pea ko ʻeku ʻalu eni ki he ʻaʻanga ʻo kinautolu. Ke ke talaange ke ne fakamolemole au. Pea lea ange ʻe hono tolu ʻo pehē, ʻA, kuo u maʻu uaifi, pea ko ia ʻikai te u lava atu. Pea hā ʻa e tamaioʻeiki ʻo talaange ki heʻene ʻeiki. Pea tuʻutāmaki ʻa e tamaioʻeiki, ʻo pehē ki he tamaioʻeiki, ʻAlu ke vakai ki he ngaahi hala lahi, mo e ngaahi hala iiki ʻo e kolo, pea taki mai ʻa e kau masiva, mo e mamatea, mo e kui, mo e heke. Faifai pea pehē ʻe he tamaioʻeiki, ʻEiki, kuo fai pē ʻa e meʻa naʻa ke tuʻutuʻuni mai, ka ʻoku kei ʻatā pē. Pea meʻa ʻa e ʻEiki ki he tamaioʻeiki, ʻAlu ki he ngaahi hala peana, mo e ngaahi loloakau, pea ʻomi fakamālohi ʻa e kakai, ke ke pē fonu hoku ʻapi. He ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ha taha ʻi he kau tangata ko ia naʻe tomuʻa tala ki he maama ʻi he kātoanga. Haleluia. ʻOku ou fie toʻo mai pē konga kimui ʻa e veesi 17. Mou ʻomi, he kuo ʻosi hono teu. Kapau ko e kakai kitautolu ʻoku tau mahuʻingaʻia he meʻa ko e kai, moʻui lelei ʻa hotau fāmili. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau teuteu ke tau kai, pe ko ʻetau tina ʻi he efiafi, pea ʻoku tau hanga ʻo tokangaʻi ʻetau fānau ke ʻoua te nau toe kai ha faʻahinga meʻa naʻa faifai ange kuo nau fiu, kae ʻikai ke nau kai ʻi he tina. Ko e talanoa fakatātā eni ia naʻe fai ʻe Sīsū. Pea ʻoku mālie ia hono hanga ʻe Sīsū ʻo tohoaki mai ʻa e meʻa ko ia ko e meʻakai, ke fai ʻaki ʻa e talanoa fakatātā ko ē. Pea ʻoku ou manako ʻaupito ʻi heʻeku sio ʻo ako ʻi he fai ʻe Sīsū e meʻa ko e talanoa fakatātā. He ʻoku ou tui ko e talanoa fakatātā, ʻoku lava leva ke mahino ki he anga e tūkunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Hangē ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo momosi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu ke aʻu ki he kakai ke mahino kiate kitautolu. Ko e manako ko ē kitautolu ko ē ʻi Tonga, ko ʻetau ngaahi kui he taimi ko ē, naʻa nau manako he meʻa ko e talanoa fananga. Pea ka teuteu ke tau mohe, taimi ko ē tākoto ai fanga mokopuna, kae toki tokoto mai ʻa e kui ʻo ne talanoa e fanga kiʻi talanoa ke fakamohemohe ʻaki kitautolu. Pea neongo ʻetau toki tutupu hake tautolu ʻo ʻilo ko e ngaahi fuʻu talanoa ko ē ʻoku ʻikai ʻasi ha tohi, ka ko e fanga kiʻi meʻa ia ʻoku nau ngāueʻaki ke hanga ʻo fakamohemohe kitautolu. Ka ʻoku ou sio ki he hanga ko ia ʻe Sīsū ʻo toʻo mai he ʻaho ni e meʻa ko ia talanoa fekauʻaki pea mo e meʻakai. Pea ʻoku ʻikai te u tui ai ha taha he loto fale ko eni ʻoku fehiʻa he meʻakai. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ha taha ia heni ʻoku fehiʻa he meʻakai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha fehiʻa he meʻakai, tonu ke vakai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki. Ko ʻete sio ko ē he ngaahi polokalama ko ia he TV, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kuki. Pea ko e ʻalu ko ē ʻenau kuki, ko e mālohinga ko ē ʻenau kuki, ke faʻahinga kuki ko ē meʻakai honau fonua, ʻa ia ko ē ʻoku nau tutupu hake ʻo kai. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi ki he lea ʻoku ʻai he tokotaha kotoa pē. Kapau ko e tokotaha ko e Greek, pea ko e fakaʻosi ko ē ʻene lea ʻoku pehē, "Oh, we love our food." Pea kapau ko e ʻalu atu ia ko ē ko e Siaina, ko ʻene ʻosi maʻu pē ʻene kuki, "We love our food." Pea ʻoku ou tui kapau ʻe tuku mai kia koe Tonga, te tau pehē atu, "We love our food." He ko e meʻa ia ʻoku tau anga heʻetau tutupu hake mo ʻetau ʻalu hake ʻo kai. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku hanga ai ʻe Sīsū ʻo ʻomi ʻa e talanoa fakatātā. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hanga muʻa ʻo tatala atu ki he foʻi laumālie tonu hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e setuata, naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo ʻomai ʻa e talanoa ko eni. Pehē naʻa nau fakakahakaha mai, pea hanga leva ʻe Sīsū ʻo ne hanga ʻo ʻomi ʻa e talanoa ko eni. ʻO ne talanoa naʻe ʻi ai ha tuʻi naʻa ne hanga ʻo teuteu ha tēpile, pe ko ʻene hanga ʻo teuteu ha tina. Pea mou ʻilo pē naʻa nunga e tuʻi, ko e tuʻi, ko e kakai maʻu meʻa taha ia he fonua. Pea mou ʻilo ka teuteu leva he tuʻi ʻe ha meʻa, he ko ʻetau nofo ʻi Tonga, taitai taha ke hanga he tuʻi ia teuteu ha meʻa ke ō atu e kakai ʻo kai ai. Ko kitautolu ia ko eni ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu haʻatau meʻa, tau mateaki ʻo hono ngaohi e ngaahi meʻakai ke ʻave ke tau mafa ai ʻa e tuʻi. Ka ko e talanoa ko eni ʻoku mafuli. Talamai naʻe hanga he tuʻi ʻo teuteu ʻa e tēpile ko e tina. Pea mou ʻilo ko e teuteu ko ē ʻa e taha koloaʻia, ko e meʻa lelei taha ʻoku ne hanga ʻo ʻai ia ʻi he tēpile. Ko e tuku ko ia ʻa e tēpile, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke fiemaʻu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemaʻu ʻi he tēpile ko ē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke nofo fakakaukau pe ke fakaʻamu ki ai, ʻe maʻu ia ʻi he tēpile ko ē. Naʻe hanga he tuʻi ia ʻo teuteuʻi e meʻa kotoa pē, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe haʻu ha taha ʻo fiu kumi he tēpile. Talamai naʻe maau ko ia e tēpile. Pea ne hanga leva ʻo fekau ʻene kau talafekau, mou ō ʻo tala. He naʻe ʻosi ʻi ai e kakai naʻe fakaafeʻi. Naʻe ʻave ki ai e ngaahi tohi fakaafe. Pea naʻe ʻikai ʻoatu pē ia he ʻaho ko ia naʻe pehē atu ai ke ʻomai ʻeku maau, naʻe ʻave ia he lau māhina kimuʻa. Pea ko e tohi fakaafe naʻe lau fiha ai ngaahi paʻanga, he ko e tohi fakaafe fakaʻofoʻofa taha pē ia naʻe teuʻi he ʻaho ko ia. Pea ne hanga ʻo tufa ia ki he kakai māʻolunga kotoa pē ʻo e kolo. ʻE talaange kau talafekau, mou ō, mou ō talaange, nau haʻu ā, ko e meʻa kotoa pē kuo maau. Meʻa fakamamahi naʻe foki mai mo e kau talafekau. Foki mai ʻa e kau talafekau ʻo nau talamai, ko e taha kotoa pē naʻe ʻave ki ai e tohi fakaafe, ʻoku nau hanga ʻo ʻomai ʻenau ngaahi excuse. Ko e taha kotoa pē naʻe ʻosi ʻave ki ai hoʻo fakaafe, naʻa ke fakakaukau ʻe haʻu ki hoʻo kolo, nau ʻofa mai kinautolu ʻenau excuse. Talamai he tokotaha, ko au ia naʻe fakatau ʻeku ngoueʻanga foʻou ʻaku. Pea te u ʻalu au ʻo sio ki he ngoueʻanga. Fakamolemole atu. Talamai ʻe hono ua, ko au ia naʻe fakatau ʻeku taulaʻeikipulu ke u ngāueʻaki ki he palau he taimi ko ē naʻa nau ngāueʻaki e ngaahi pulu toho. Pea te u ʻalu au ʻo sio ki ai pe ʻoku feʻunga ko ē paʻanga naʻa ku totongi ke maʻu mai ʻaki e fanga pulu ko eni. Talamai he fika tolu, ko au ia naʻa ku toki ʻosi mali, pea kuo u ʻosi pisi au ia. Ko e moʻua au he nofo ʻi ʻapi ʻo sio pē ki hoku mali. Nau hanga ʻo ʻomai e ngaahi excuse fakaʻaho ʻoku tau ngāueʻaki. Ka ko e tala atu e siasi, kapau ʻe ngalo ha meʻa ʻi he malanga ʻo e ʻaho ko eni, ka ke hanga pē ʻo manatuʻi ʻa e meʻa ʻe taha. Naʻe ʻuhinga ʻenau fakaʻikaiʻi. ʻIkai ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga ko e ngoueʻanga, pe ko e pulu, pe ko e maʻu honau ngaahi mali. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau fiekaia kinautolu. Nau hanga kinautolu ʻo ʻomai e faʻahinga excuse ʻoku fakatoitoi mai ai ʻa e loi. He ko e ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻe toki lava pē ʻo fai ha ʻaho. Ka koeʻuhi ʻoku nau ʻosi kai kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau fuʻu hohaʻa kinautolu ke nau ʻalu ki he fakaafe ʻoku fai. Kaungā Kalisitiane, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, meimei ko e ʻuluaki fakaafe ʻa e ʻOtua ʻoku ʻave maʻu pē ia ki he kakai ko ia ʻoku lau ko e kau Kalisitiane pe ko e siasi. Pea ko e meimei ko e tufa ʻa e ʻOtua ko e kakai ʻoku ne ʻuluaki fakaafeʻi, ʻa e kakai ko ia ʻoku ne ʻamanaki heʻikai ke nau hanga ʻo fakasītuʻaʻi. Pea naʻe tufa ko eni e fakaafe pea ne nofo mo e ʻamanaki te nau tangutu ʻi he tēpile pea mo e kakai ʻoku ne ʻamanaki ki ai. He ʻoku hoko e feohiʻanga kai ko ha taimi ʻe taha ke vahevahe ai ʻa e anga e talanoa pea mo e fiefia ʻo ʻenau feohi. Kae fakamamahi e foki mai ko eni, kuo fakaʻikaiʻi. Nau hanga ʻo ʻomi ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ko ʻeku nofo ko ē ʻo sio ki he talanoa ko eni, ko ʻeku sio ko ē ki he foʻi lea ko ia ko e excuse. Ko ʻete hanga ʻe kita, ko hoto sea naʻe totonu kia kita, ʻoku te hanga ʻe kita ʻo fakaʻatā ʻa e taha kehe ke haʻu ʻo nofo he sea ko ia. Ngaahi ʻaho ko eni, kuo lahi ʻa e ngaahi lele meʻa ko e mītia. Ngaahi talanoa he letiō, ʻalu pea mo e TV. Pea tau hanga kitautolu ʻo fafanga kia kitautolu he fononga ʻoku tau fai. Pea aʻu ki he taimi ʻoku fakaafeʻi ai ʻa e ʻOtua, mou haʻu ko eni ʻoku maʻu e meʻa totonu ko ia ʻe sai kia koe. Kuo tau fiu kitautolu. He kuo haʻu e letiō ia ʻo maumauʻi ʻetau fanongo. Kuo haʻu e TV ia ʻo maumauʻi e meʻa kotoa pē. Pea aʻu ia ki he taimi ko ē naʻe totonu ke tau maʻu e meʻa ʻoku totonu kia kitautolu, kuo tau fiu ia, tau fakasītuʻa. Ngaahi meʻa lahi ʻoku ne hanga ia ʻo toʻo hotau ivi. Ko ʻetau nofo ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi pila ke totongi. Ko e ʻi ai ʻetau fānau ʻoku tauhi. Ko e ʻi ai e ngāue ke tau tuli ki ai he ʻaho kotoa pē. Pea hanga he ngaahi meʻa ko ē ʻo toʻo hotau ivi he lolotonga e uike. Ka ʻoku fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuteu ha tēpile ke tau haʻu ki ai ʻo maʻu ivi, ke tau maʻu ha mālohi ʻi he fononga ʻoku tau fai. Talamai naʻe haʻu e kau tama ni ʻo nau talamai, ko e kakai ko ia naʻa ke fakaafeʻi, nau ʻofa mai kinautolu ʻenau excuse. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia. Loto mamahi e tamaioʻeiki. Ne talaange kiate kinautolu, mou ʻalu ki he ngaahi hala. Taki mai e masiva, ʻa e mamatea, ʻa e kui, ʻa e heke. Taki mai, he kuo ʻosi maʻu e tēpile. Tali mai he kau tamaioʻeiki, ko eni kuo ʻosi kotoa ʻemau ʻā hua he kolo. Ko e kātoa eni e kau heke, kau kui, kau mamatea kuo nau ʻosi haʻu. Kei toe pē ʻa e tēpile. Talaange he tuʻi, mou toe ʻalu, kumi e kakai loi kotoa pē, ʻomai. Kumi e kakai konā kotoa pē, ʻomai. Kumi e kakai ʻoku feʻauaki. ʻA e kakai ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻamanaki te nau ʻi he tēpile. ʻAlu ʻo ʻomai e kakai ko ia. Kehe pē ke fonu. Kehe pē ke fonu e tēpile ʻoku teuteu. Siasi, ʻoku ou lau e talanoa ko eni kimuʻa ke haʻu ʻo tuʻu ʻi homou haʻohaʻonga. ʻOku ou fiefia lahi ki he ʻOtua ʻi heʻeku sio ki heʻeku moʻui mo e tuʻunga ʻoku ou tuʻu ai. Ko e tuʻunga ia ko eni naʻe tonu ia ki ha taha kehe. Ka koeʻuhi naʻe haʻu e fakaafe ʻa e ʻOtua pea ne ʻomi ʻene excuse, ʻoku ou tuʻunga ia ko ē. Ko e ui ko ia ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he Siasi ʻo ʻImanuela. Naʻe lahi e kakai lelei ia. Pea naʻe lahi e kakai ʻoku mahuʻinga he anga ʻetau fononga he māmani ko eni. Ka koeʻuhi naʻa nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua, ʻOku tau ʻea lahi ʻi he tēpile ko eni. Fakafetaʻi. He ʻoku tala mai ʻoku sio e ʻOtua ʻi hoʻo fakalaka ʻi he kouni naʻa ku fai. ʻOku sio e ʻOtua ʻi hoʻo fakalaka he ngaahi mala naʻa ku fou mai ai. Ka ne ʻomi haku faingamālie, he koeʻuhi ko e muʻa mai, naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo tali e fakaafe. ʻOku ʻi ai e fiefia he ʻaho eni. He kuo hoko ʻa e taʻeʻamanekina, ko e ʻamanakiʻanga he ʻaho eni. Kuo hoko ʻa e halaʻatā ʻo hoko ko e meʻa he ngaahi ʻaho eni. Tuʻunga pē taha. Koeʻuhi he kuo fakaʻikaiʻi ʻa e kakai muʻa. Kae aʻu mai ʻa e ʻofa ke tau ʻinasi ai he ʻaho eni. Monūʻia e kakai fiekaia. Tau hanga ʻo tokangaʻi ʻa e tēvolo ʻi heʻenau feinga ke fafanga ʻaki kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai totonu ia kiate kitautolu. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻilo e meʻa ʻoku lelei kiate kitautolu. Ka ko e meʻa ia ʻoku tau pehē ai ʻoku monūʻia ai ʻa e fiekaia ki he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ko e hā pē ʻa e taimi pea mo e feituʻu ʻoku fakaafe ai ʻa e ʻOtua, ʻoku ne kei maʻu faingamālie pē he ʻoku kei fiekaia pē ki he tēpile ʻa e ʻEiki. Pe ko e hā e meʻa ʻoku fai he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki. Ka ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku hanga he ʻOtua ʻo teuteu ha tēpile, Siasi ʻo ʻImanuela, ke tau haʻu ʻo maʻu ʻinasi ai. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu heʻetau moʻui, ko e meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu heʻetau fakakaukau, ʻi hotau loto, ʻi hotau sino, ʻi he meʻa kotoa pē, kuo ʻosi teuteu ia he ʻOtua pea maʻau. Ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ko hoʻo meʻa pē ʻoku fai, haʻu. Haʻu, he kuo ʻosi maʻu ʻa e tēpile ʻa e ʻOtua. Ko e punake ia ʻoku ngaahi hiva ʻetau fānau, ka ʻi ai ha taha ia tatau pea mo Sīsū. ʻIkai ke ne teu ʻe ia ha meʻa, he ʻikai ke sai ia kia koe. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi talanoa fakahua pē ia ʻi he tokotaha ʻoku mau ngāue. Pea ko e tokotaha ia ʻoku ne hanga ʻo huʻi ko ia e ngaahi kemikale ko ia ke ʻai ʻaki ʻa e miti. Pea ko ʻene haʻu mai pē, ʻe haʻu pē ia ʻoku ou tangutu he loki kai, ʻe haʻu pē ia ʻo fakafekiki ke ʻai mai haʻane foʻi lea kiate au. Pea ko ʻene hū ange ko ē ki he falekai, tala mai ʻe ia, naʻe tonu ke ke kai koe he mau meʻakai, ko e motuʻa ʻIulaki. ʻA ia ʻoku mahalo ko ʻeku ʻilo ko ē ʻene ʻuhinga, ko ʻene sio mai ʻoku mau kiʻi sisino foki he kai e meʻakai Tonga. Pea fai mai ia he tala mai ko e tangi, ʻikai. Naʻe tonu ke ke kai koe heʻemau meʻakai. ʻAi, motuʻa, ko e hā hoʻo ʻuhinga? Ko e talaange, sio, ko mei fatongia ko e taha kotoa pē homou feituʻu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha konga ki muʻa he ʻuhinga ki he tula. Ko mui pē ko ē ʻoku ʻi ai e meʻa. Pea ka u kai au hoʻomou meʻakai, ʻoku teʻeki ai mate e tula pea mo au. Kai koe heʻemau meʻakai, ko e ʻuhinga ʻoku ke sio mai ko homau ʻulu ʻoku mau maau kotoa pē. ʻIta e motuʻa ia lue ʻo ʻalu. Ka ko e talanoa, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻilo ʻa e meʻa ʻoku lelei kiate koe. Hanga ʻo mahinoʻi ʻoku ʻiloʻi ange he ʻOtua ia koe, ʻi heʻetau hanga ʻo ʻiloʻi kitautolu. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha fakaafe ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻoua te tau toe fehuʻi. ʻOua te tau toe fakaveiveiua. Tau ʻalu, he ko e lelei taha ʻoku ne teu pea maʻau. ʻIkai ke toe peseti ʻe 99, 98 ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku ne ngaohi, peseti ʻe 100. Pea ko e teu ko ia, sipesiolo pē pea maʻau. Kāinga, ʻoku ou ongoʻi fiefia ʻi heʻeku lau pē ʻe au e folofola ko eni, kuo u ʻosi ongoʻi ʻa e fiefia lahi ki he ʻOtua. He ʻoku ou ʻilo e anga ʻetau fononga, taimi lahi ʻoku ʻi ai pē fakafehufehuʻi ki he ʻOtua, ko e hā e ʻuhinga kiate au? Ko au pē ia mo e anga ʻeku fononga. Ka ʻoku ʻomi pē he ʻOtua e ngaahi folofola ke u ongoʻi fiemālie pē. He ko hono moʻoni ko e sio ʻa māmani, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻiloʻi mai ko hai kita. Ka ko e ʻOtua, naʻa ne ʻomi hoku faingamālie, koeʻuhi naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau hanga ʻo fakasītuʻaʻi ia. Fakatauange ki he ʻOtua, siasi. ʻOua muʻa te tau hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻa ko e excuse ʻi he anga e fononga ʻoku tau fai. Ko ʻetau hanga pē ʻo ʻai e excuse, ko ʻetau hanga leva ʻo ʻoange e faingamālie ki he taha ʻoku hoko mai. Ko e ui ʻa e ʻOtua kiate koe, ko e ui pē ia ʻoʻou. He ko hoʻo fakasītuʻaʻi pē, ko hoʻo tukuange ia hoʻo faingamālie pea maʻa ha taha kehe. Kole kia Vita ke ne haʻu muʻa ki he kīpoti. Fakaʻamu pē siasi ke mou meʻa hake muʻa ke hanga hotau laumālie ki he ʻEiki. Talamai he veesi 24, he ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, ʻe ʻikai ha taha ʻi he kau tangata ko ia naʻe tōmuʻa tala te ne mama ha meʻa ʻi heʻeku kātoanga. ʻUhinga ia ko e taha kotoa pē naʻa ne fakasītuʻaʻi ʻa e fakaafe, naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo tapuʻi, ʻikai te nau toe mama. ʻIkai te nau toe mama ʻi ha meʻa he kātoanga. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu ke tau fai muʻa ha lotu ki he ʻOtua. Ko kitautolu e kakai fika ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻetau totonu ki he tēpile ʻa e ʻOtua. Ko koe ʻa e kakai ʻoku ʻofa ai ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku kole he ʻaho ko eni ke tau lotu muʻa. Naʻa faifai ʻoku tau hanga ʻo fakasītuʻaʻi ʻa e fakaafe ʻa e ʻOtua, pea paasi ia meiate kitautolu. ʻOku tali mai ʻa e ʻEiki. Mou haʻu. Mou haʻu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu? Fiemaʻu haʻo ngāue. Fiemaʻu haʻo mali. Fiemaʻu haʻo pepa. Pe ko e hā pē ʻa e fiemaʻu ʻoku ke fai, ʻoku fakaʻatā he ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻIkai ke ne toe fiemaʻu ia ha meʻa ke ke toe haʻu mo ia. Ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu, haʻu. Haʻu, he kuo ʻosi teu he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē pea maʻau. ʻOku ʻi ai ha fāmili ʻoku ke sio ho laumālie ʻoku nau kei mole he ngaahi ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ha fānau, ʻi ai ho tamai pe ko ho faʻē, pe ko hai pē ho fāmili. ʻOku ʻi ai e fakaafe ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. Haʻu koe ki he tēpile. He ko e tēpile ʻa e ʻOtua te ne ʻoatu ai ʻa e tali kiate koe. ʻOku fakafetaʻi. Kole ke fai ʻaki ia haʻatau fakamālō fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakafoki ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia hono kotoa pē. Hili ia ʻoku ou kole ke tokoni ne fai hoʻo fakaʻosi. Pea mo ne fakaʻosi ʻa e feohi ʻa e ʻaho ko eni. Ke tali mai ʻetau lotu. Haleluia. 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 Sīsū. Fakamālō atu. Fakamālō atu. Kuo ʻosi ʻeku lau. Kuo lava hoʻo teu, hoʻo teuteu kuo fai maʻa kimautolu. Mautolu pē ʻoku ʻāmio hono tali hoʻo fakaafe. Kapau naʻe fakaafe eni ʻa ha tuʻi Tonga pe ko ha houʻeiki, ʻe lua e meʻa kotoa pē, ʻe tuku ʻemau meʻa kotoa pē, ka mau nima mo e vaʻe lele ʻo tali ʻa e ʻOtua. Pea taha fakaafe te mau moʻui ai. Pea mau toki tōtōʻohi atu ki ai. Pea mau toe kumi ha meʻa ke mau unga atu ki ai. Ko ʻemau taʻeloto, ʻOtua. Mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Moʻoni e himi, he naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he māmani, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. He ʻoku fai hoʻo fakaafe, ʻikai ke tali ʻe kinautolu naʻe muʻa. Hoko atu, ʻikai. Pea toki tufi noa ia mai mei he lolo ʻakau, mo e kakai naʻe tuʻu noa, mo e kau pauʻu ia, mo e kau taʻe-ʻAmelikana ia, ke nau haʻu ʻo kau he tēpile moʻui. Pea mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio, ʻOtua. Sīsū, ʻo hoko mai ki māmani ko eni, ko e anga teu e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke mau toe hela. Ko e meʻa pē ʻoku mau fai, ko ʻemau hanga ʻo tali. Pea mau hanga ʻo tānaki e koloa kuo tō pē mei hoʻo ʻAfio, ʻOtua. Pea mau mama he tēpile ko ia. Ko e tēpile ko ē ʻoku te kai pea te inu ai pea ʻikai ke, pea mo e meʻa ʻoku mapunopuna ʻi loto he mau moʻui ki he moʻui taʻengata, ʻOtua. Pea mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio ʻEiki ʻa e teu kuo fai. Hanga muʻa ʻo ngaohi ange ʻa kimautolu ki Pōtiasi, mei he tuʻukimuʻa ki he tuʻukimuʻa. Ka ʻi ai haʻo fakaafe, pea mau nima mo e vaʻe ke tokanga ki ai. ʻOua te mau toe hanga ʻo fai ha toe meʻa, ʻOtua, ke hū holo ai ke ngata ʻofa kimautolu mei he fakaafe ko ē, ʻOtua. Pea mau fakafetaʻi atu, fakamālō atu e teu kuo fai, fakafou mai he taki ʻo e Siasi e Folofola, ko ʻene mānava ki ʻOtua, ki ho kakai mo ʻemau fanongo ʻoku fai, ʻOtua. Tāpuekina ki homau ngaahi loto, ke mau foki mo ia, ʻOtua, ke mau sio ai ki he meʻa kuo fai ʻe hoʻo ʻAfio, ʻOtua. ʻE ʻikai ke motu ha taimi hoʻo toutou fakaafe mai kimautolu. Fakaafe kimautolu ke mau mākona homau ʻatamai, mākona homau laumālie. Mau fiefia lahi ki hoʻo ʻAfio, ʻemau maʻu ha ʻOtua pehē, ʻoku ke tokateu he taimi kotoa pē, fai he taimi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke tuli hoʻo tauhi pea mo hoʻo teu kuo fai maʻa kimautolu. Pea ʻoku mau fakamālō ai kiate koe, ʻOtua. Fafanga ʻaki, ʻOtua, ho siasi. Mau maʻu kotoa e fakaafe ko ē, ʻOtua. ʻOua naʻa ʻi ai ha taha ʻe tō, ʻOtua. Aʻu ki heʻemau fānau, ʻOtua. Neongo ʻoku nau kei iiki, ka ʻoku nau fanongo, te nau ʻinasi pē he koloa ʻo e ʻaho ko eni, ʻOtua. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Tāpuekina kimautolu, tāpuekina ai pē tangataʻeiki faifekau mo e ngaahi vīsone kotoa pē ʻoku tataki ʻaki e siasi ko eni. Pehē kia kinautolu e kau malanga, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu fatongia pea mei hoʻo ʻAfio, ʻOtua. Tāpuaki kimautolu, ʻOtua, ke mau kai kotoa pē he meʻa kuo ʻosi teu ia ʻe hoʻo ʻAfio, ʻOtua. Fakamālō atu ki hoʻo ʻAfio ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻOtua. Ko hono moʻoni, ʻOtua, ke mau fakafoki kotoa atu e lāngilangi mo e ngeia mo e fakaʻapaʻapaʻia, ke maʻu ia ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e meʻa pē ke mau fai, ko ʻemau puli ki mui. Kae tuku ke ʻea pea fanafo pea tuʻu moʻunga pē hoʻo ʻAfio, ʻOtua, he toenga ʻemau moʻui, ʻOtua. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi fau ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke hoko mai pea mo e koloa ʻo e ʻaho ko eni, ʻOtua, ke mau maʻu kotoa pē ia mei ai pea mau talangofua ki ai. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.